Hai guys, hari ini kita baru bisa tangkil ke Pura Agung Besakih. Hai guys, lambai guys. Oh iya ya, ada gunung banyak. Ini Omeng nih guys. Omeng masrangkol guys. Sambil bawa susu. Cepat, cepat, Dék. Tiga ya, satu. Ini, ini, ini. Hai guys. Ini rumah orang itu di pinggir lagi. Né undang né Paman, kawéntenannyané, dédéng aling-aling, padih, tangkas, cina wénten akan raja kadi ada né Paman. Para manggalaning bendésa Mananggu akabehan, kanunan, dening sesanané. Dadi sami Paman. Nunas kawéntenan bendésa niki wewidangan jagat Mananggu, wewidangan jagat Karangasem niki pungkas ya, Paman. Yan ta samangkana dawuh pusira kita marep wontening jagat, jroning jagat kulina. Nah, nah, jani daukan-daukan, Paman. Anu panjang pedang jana, ring sejepang jagat Bali kulina. Di pasar. Oh, langsung ada main, siapa dulu? Nauhin para panjak maka sami mangda sida ngatur ayah. Sami mangda sida polih amongan ring wananing para bhagawanta. Bangun panjak mangda ngatur ayah. Informasikan telah ditemukan sebuah handphone berwarna hitam dengan isi hitam merek Xiaomi. Uang 4.000 rupiah. Dari Sumedang, dia merasa kehilangan handphone bermerek Xiaomi berwarna hitam, berkasing hitam, dapat mengambilnya di Polres.